Ko mwatinda? Nesa. Twatinda nesa mũno. Naona Faith e ngangari mũno, etelete sewa Faith. Mwanetelete. Nĩthaa nĩmisiĩte wa mbaitũ mũno. Jose mwatinda nesa. Ĩĩ, tatinda. Yavike saa ya kũneenany'a. Kũneena na mbaĩ. Kũla kwĩna maũndũ maendete ũtũsya kana meũnyooka. Na ĩtikalivu nthĩnĩ wa kĩlungu kya tũneenany'e mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Asante. Na ti mũvea nũndũ wa kũka. Asante. Mũsyaĩĩsya nĩ ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũmũnthĩ, tũkavikĩe kũtambania ĩmwe kuma yu nginya mũthya wa kĩlungu kitũ. Ndikwĩa kĩlungu kĩĩ na ingĩ syoo ila syũkaa nthĩnĩ wa TV ya Mũtongoi TV. No ikwate nthĩnĩ wa YouTube ya Mũtongoi TV stroke FM Official, na Facebook nĩ Mũtongoi TV. Na ũngatĩe ta Veronica Syombua Willy nthĩnĩ wa mĩtandao ya kũmũkanĩlya. Nĩnĩsĩ vonthe vala wĩ nũkwatĩte maũvoo ma kana kaka kwĩtha kaithĩnw'a nginya vakavikwa kũtiwa nĩ thayũ, kana kakavikĩa na thayũ wako ũkakuvĩw'a. Na ĩndĩ nĩ maũndũ methĩĩtwe maikũna maũvoo nthĩnĩ wa nthĩ yitũ ya Kenya, nthĩnĩ wa Ũkamba witũ. O yu mĩtũkĩ kyumwa kĩthelu, ve kamwĩlĩtu kanethĩiwe nyũmba kwa mwanake na wethĩa veweteka keyitie na ũlii wa kĩatũ. Na ĩndĩ ũu ũtonyeka ata? Na ĩndĩ nĩo twoona nĩ ũseo nthĩnĩ wa kĩlungu kya tũneenanie, tũkavikĩe kũneenanĩsya maũndũ asu mekw'o ma kana kaka kũthĩnw'a, aki syako kwoswa na kũkuvĩvĩw'a maisha kana thayũ. Na ĩndĩ ethĩwa wĩna ĩkũlyo kana ũndũ wenda tũneenanĩsye, no ũvikĩe kũtũma nthĩnĩ wa namba 23915, 23915, na ĩtũkwĩtha tũikwata mawoni maku na kũmanenga mwanya wa mbee. John Mwaka, ndũtũkethye, nĩtũvye watinda ata? Na wĩw'a kĩthangai kĩtwaĩte mĩi ata? Veronica, nĩnatũnga mũvea mũno, na nyie nĩendee nesa. Ũndũ waweta nĩtawa John Mwaka, na nĩtwamũthokya ethukĩĩsya maitũ. Na nĩenda kwasya kana nĩ na kĩũũyũ, kana kĩmako, kĩmako kingĩ nũndũ wa maũndũ asu maendee. Na mũno mũno maendee nthĩnĩ wa taoni nene, nũndũ syana sitũ sya aka nike kũtũmĩwa naĩ. Na nĩmakeũkengwa. Na nũndũ makeũsisya makona andũ maendee nesa, yu makelinganisha. Yu nĩenda kwĩkala ta Veronica, kana nĩenda kwĩkala ta Faith, na kwitũ kũyĩilye nesa. Na ĩkomana na ũme kana imwana, na ĩmea, vaa ve nzĩa tũtonya kũseũvya syĩndũ. Kwoou ũka. Na ona andũ ũtamesĩ nesa, maikwĩkĩa nthĩnĩ wa box. Na ndwĩsa ĩthĩa nthĩnĩ wa maũndũ asu walika, mwisho wake ti ũseo. Yu kwoou syana isu mbingĩ nikeũkengwa. Na nĩenda kwasya kana syĩndũ isu tũũmantha mbesa, mbesa syũkaa ikathela. Na mbesa nĩsyo nĩmanthawa. Lakini thayũ wĩmanthawa. Woona walika nthĩnĩ, yu wamina kwĩthita kana ũwoawa, tondũ syana mbingĩ ikekũawa. Yu, yaani thĩna ũla ũtiaa na kĩmako kĩla ũtiaa kwa ti o asyai maku, kwa nthĩ, nũndũ nĩtũnatũmĩĩte mbesa kũkũea, kũũtwaa sukulu, na twĩ na tũmaini kana ũketha wĩ wa kyaũ? Mũndũ wa kwĩkwatw'a. Mũndũ wa faida nthĩnĩ wa community isu wĩkalaa. Nũndũ ũlĩthĩa ũthĩa watũtia nthĩnĩ wa mathĩna maingĩ. Nako andũ ala me kĩu namo mailika nthĩnĩ wa mathĩna maingĩ. Yu kwoou nyie nĩngwasya kana maũndũ aa tũkekwona ti aĩ nĩ manini, nĩ maingĩ. Yu pengine ta ũsu waweta ũneethitie na ũlii na vau vaitonyeka. Ũsu no ũvũngũ. Ũsu ana nginya pengine anatũmĩie syĩndũ ingĩ, kũmũnenga syĩndũ nthũku kana sumu, na ĩndĩ mayĩmwĩkĩa tũũlii nĩ kana vonekane tũkwie na ũlii, lakini nĩ ũvũngũ. Na maũndũ asu ti taoni peke yake, kana taoni ya Ilovi, kana taoni ya Masakũ, kana Nakuru, Kisumu, nĩ taoni mbingĩ na ve maũndũ matawetawa. Yu kwoou tafadhali, twose tahadhari. Wĩse ĩthĩa syana sitũ, ekai ũkengwa tafadhali. Nenyu asyai, sisyai, mũtetheesye mũno twana twa twĩlĩtu. Twana twa twĩlĩtu twĩthaa twĩ disadvantaged in many ways. Nũndũ demand syoo syĩthaa pia syo ĩũlũ, na matanonyw'a wendo, nĩmeũthi ũmantha wendo kũndũ kũngĩ. Na they are very vulnerable. Ĩĩ, kwoou nĩendaa kũagree, kwĩw'ana naku kana nĩw'o mathĩna asu mekw'o. Ĩĩ, na yu twaĩle pia kũmantha ndeto sya ũmatavya ĩ, mũndũ matonya kwĩsũvĩana na maũndũ asu. Ĩĩ. Wow. Mũndũ ĩ Faith, nũkwona kana kaka kana aka tĩ contribute syĩko isu siendee, ta tũ contribute percentage nene nũndũ wa syĩndũ syendete. Mwĩĩtu mũiĩnĩ nĩwe ũvaa ũmũnthĩ. Tiĩte ne introduce. Yu Veronica, mwana akwa Syombua. Ĩkũlyo yu nĩ kwelĩ. Ĩĩ, naye. Last week tũnawetete ũvoo wa ngalama sya maisha. Na mwaka anatũelesya syĩndũ mbingĩ. Na ĩla naosa mwĩĩtu wakwa, mwana wakwa, namũtwaa sukulu, na namũtwaa college. Nĩwĩsĩ nĩ prime of our life. Yeah. Na ndaneeyĩ discover. Ti kana kanini. Yeah. Yu nengĩ maiendaa college me 18, 19, 20. Yu yĩika yu nĩ ĩla, you know, kĩla nĩ ĩla ĩtunda yĩthawa yĩ yĩu nesa. Kĩla mũndũ w'onthe athĩsyaĩtye. Na we ũla ũkuĩte ĩtunda yĩĩ ndethaa esyaĩla ũyĩtũmĩa ata. Yeah. Nĩ confused. O ũndũ mũsomi witũ mwaka waweta. Nĩ confused, ndeũmanya ĩ potentiality yakwa ĩvikĩte vaa. Kĩla naĩlolekya kĩkathi ĩkĩva, na kĩla naĩlolekya kĩkathi ĩkĩva. Ngalama ya maisha yĩ ĩũlũ mũno. Naku ĩla watwaa mwana aku, o ũndũ tũnaneenie last week, sisya wĩkĩe vandũ onaku ũtonya kũ afford, number one. Kelĩ, ũtonya kwĩka monitoring. Ũkamanya mũndũ ũũ nĩ mũmonita kũvikĩa kĩwango kĩana ũndũ ũna, akili yake angalau yĩme. Nake mwaitũ, ĩla wakilya wĩ mũsyĩ, woona mwana wakwa wĩtawa Mwĩkali. Mwĩĩtu wakwa etawa Mwĩkali. Nĩnakoma na Mwĩkali. Nĩwooka akuĩte kĩtonyeo kya 5,000. Na ndũnamũnenga. Handbag, na ndinamũnenga mbesa isu. Nũkuĩte handbag ya silingi 3,000. Nĩwooka na ngalĩ. Uber, nĩyamumya Ilovi. Ilovi yamwete Yatta. Nĩyamwete Yatta Kanyongo. Nĩwaetwe vu. No ĩkũlasya mwana ũũ mbesa yaumĩtye akũ. What is she giving in return? Kĩla wanengana nĩ kana anewe kĩĩ nĩ kyaũ? Nasyo syana sitũ sya twĩlĩtu. Nyie nĩ ũmwe. Tendekaa o no mũnthĩ ũũ nĩkomana o na ũme amwe makambenesya. Ĩĩ. Yu ngakũlya, ũ ndeonena akũie, lakini wĩsĩ thela mbene weonete one. Yu nĩmeaa kana ĩvinda ya kwendwa mũndũ mũka aendekaa nginya. Oyu nũveneaw'a. Bishop. Kombe ĩla yĩ vaya soko. Kombe. We? Ivi Bishop eweta kyaũ? Mũtumĩa onekalaa na mwĩĩtu yake. Nĩnditavya asyaĩĩsya. Mũtumĩa ũsu amũkakĩla kwakya, na nĩwatw'ĩkie senile. Akaigua kaveti kangĩ kaye o kakũũ kavu, o kaveti keũsũvĩwa no syana syakwa. Na yu aithi ayĩkala nthĩ na atindie amũkũlĩtye, "W'onthe yaumĩte?" Yu, my friend, we nĩw'e ethaa aendete kwa inya Syokia kwĩka ata? Ethaa aendete vu netu, ilita vu mũthenya mũima, na nũtonya ũthi kelĩ kwa mũthenya. O athi akamũkũlya, "W'onthe yakwa nĩumĩte va?" Nake kaveti imwe, "Mbona nĩnũtavisye, nĩnũtavisye." Kwoou nĩw'o ngũkwĩa, akatwendeka myaka yonthe. Yeah. Na tiendeka myaka yonthe, nĩwe ũmanyaa limit yaku. Nĩwe ũmanyaa kĩla ngwosa. Nũndũ wamina kwendeka, nake aũme mamanyĩie. Ona nyamũ sya kĩthekanĩ wasyona, ĩla ũkwa attract, ona nyũnyi sya attractiania. Nĩwonaa kasũni kaithi kakaetee kaka katwĩndũ, kakai kakataetee tũlinyũ tũla tũseo, kakai kakanyuva tũla the best. Na aũme now'o mekaa. Kwoou ĩla wanewa kĩkĩ, there is something this person is expecting in return. Na like nyamũ sya kĩtheka, ila to them, life, marriage life nĩ ĩla, nengĩ tio maitwanaa ũndũ matwanaa. Yeah. Marriage life nĩ ĩvindanĩ yĩana ũndũ ũna. Ithyĩ andũ, nĩw'o wona kana kaka kairĩipiwa ke, kaikukw'a ke myaka 5, ke myaka 2, ke myaka 10, ke myaka nginya 80, 90. Tio twĩkĩie ĩw'a imindo. Aya, na ĩndĩ nĩtuumanĩa syĩko isu sya femicide. Na unfortunately, our boy child onake ena mental illness. Yeah. Femicides mbingĩ ila syĩkĩkĩte, aũme ala makĩie kũwana, aingĩ makĩie yũa. Nĩsilya nĩ mũno. That is true. Akowaa kĩveti, akowaa syana, na ayĩyũa. Nũngwatĩtye. Yeah. So, wĩsethela nĩ wasyo mũthei ngalĩ syonthe na ngalĩ ithingĩ. Mwĩĩtu wakwa, wana a trace ya violence, don't waste your time. Semba ũthi. Semba ũi ũmanthe ũtethyo, na ũimanthe onake mũnyanya ũtethyo. Na Ndakasumbĩlĩle mũtwaano kana ndũũ. Asante sana. Bishop. Yu, ũndũ ũti ũneena, nĩthĩĩtwe ngĩũvoyeany'a. Na ngetha ndienda ũmanya kĩmbithĩ kĩĩ kĩva kya ũimũ ũũ, nũndũ nĩ ũimũ. Ũũ nĩ ũimũ. Nũndũ kwona o mwĩĩtu owa na ũyona o mwanake eyũaa. Yeah. Kana ũyona mũndũ oaa mwĩĩtu na ithi kwasya ninye nũaie, natemanga na ĩthoka. Na ndeũkũlya. Waũsisya nũkwona ve na ũimũ. Lakini naũsisya ĩngĩ nao vandũ vala Faith na Mwaka maneena, ndiona nĩ kĩndũ tĩkosete. Ve na kĩndũ twaĩlĩte kwĩkala nthĩ na tũkatavya eĩtu. Nũndũ mũndũ mũka yũmbo yake o na Atamu, ĩla wavindũkie toonĩ wake ũu na eethĩa mũndũ mũka, aambie, wow. Atw'ĩka disorganized, disoriented. Mũndũ mũka nũdisorganizeaa mũndũũme. Mũndũ mũka nũvũvũanasya mũndũũme. Na yu wona yu ta vaa twĩlĩtu tũũ tũũthi college twavika nĩndĩ kavw'aa ta katw'ĩka kamwĩlĩtu. Kathũli kekala o kaũndũ. Weethĩa nathi, kashape. Weethĩa nathi namba kũtheea vyũ. Sinatw'ĩka mavavai. Ndwamboeka. Nĩweta nathi. Weethĩa yu nĩ nathi ti mavavai. Ĩĩ. Na ambĩĩa kwona nĩwaĩlĩte kwĩkĩa tũkũla tũilyũna. Yu in real sense, nyie mwene yu kũneena ta bishop. Ve syĩndũ ila ikwatisye kũkusya vamwe na ũimũ, ve syĩndũ ila iũkusya kĩko kĩva, kĩko kĩĩ. Bearing in mind kwa myaka ĩsu nĩthĩĩtwe ngĩtavany'a, ndiĩka domestic counseling. Guidance and counseling. Andũ matonya ũetane ovisinĩ nũndũ wa iatũ, lakini weso atĩ andũ ĩthĩa ti kĩatũ. Kĩatũ. Ve kĩndũ mũndũũme kĩmũvũvũanasya kĩlĩko mũno, wona avikĩĩa kwona kwenda mwĩĩtu kana kwenda mũndũ mũka. Atw'ĩkaa, ona ethĩwa nĩ mũsomu, atw'ĩkaa zuzu. Wild. Mũndũ ũngĩ esie kũkũlya, ndũtonya kũamini ethĩwa nzou yũkĩlaw'a na kĩlĩnĩ, lakini yavikĩĩa ĩvinda ya kwenda nzou ĩla ĩngĩ, aũngamaa na maũũ elĩ. Aũngamaa e weka na ayũngamaa maũũ elĩ. No mũkatw'ĩka ĩmwenda ũngamya nzou, lazima mũmanthe kĩlĩnĩ. Mũkĩlye. Na kamũdudu kangĩ, ndyĩsĩ kamũnyama kangĩ ke mĩw'a mũno, tĩketaa kyaũ? Nzee. Nzee. Ndũmanyaa vaendaa ata nĩ kana mwana ũũ afumĩlĩe mĩw'e, lakini wĩsĩthĩa ĩvasyaanĩw'a. Kĩu kya ndoa kĩ vinya na ĩkyũyaa kĩlĩko. Na yu amwe, ĩvinda yĩngĩ ndyĩka premarital guidance and counseling, naisye kana vai asira nthũku mũno ĩlikaa mũndũũmenĩ ta asira ya kĩndũ ũkwendaa na ewa aye. Avatwa, kũvatwa. Ona mũkenda ũneena, mũemeu aĩlĩte kũumanga na akaũtavya syĩndũ mbingĩ mũno. Na akaũkũlya na akameana ata ala mekũya nza. Nawe nũtonya ũkoma mũndũ mũka na ũkakoma ũkalĩkwa. Lakini mũndũũme eiwe aye ndakomaa. Yu tũimyosa kaa kethe ke kapati kamwe ka mũchango. Nũndũ ũũ nĩwĩe mali ya mwene. Kĩthemba waweta Mwaka, nĩwĩe mali ya mũndũũme sukulu, college, akomboewa Uber, athooa mũvuko wa 3000, ekwa shopping, ekwa syĩndũ mbingĩ. Alafu yambĩĩa ũkomwonethya ndaĩlĩte kwambata kĩĩmanĩ kĩu. Na nũkũtheeisye kuma e kĩĩmanĩ. Aũtheesya wooka ũvikĩa vaa nthĩ. Yu ĩ asira yĩthwaa nĩ asira yaĩ nthũku nũndũ ona ũkasoma ĩũlũ wa Aminoni na Tamali. Na Tamali. Nĩwona kĩndũ kyaĩ vu nũndũ ona mamina ũu walichukiana. Kwoou keka Aminoni walikilwe ĩ kĩndũ ta kĩla kyaĩ kya Kaini, ethooaie. Yeah. Ethooaie, ooaie Tamali. Nũndũ wa asira yũmbĩkaa nthĩnĩ. That is one part. Part ĩla ĩngĩ, syana sitũ nĩsyaĩlĩte ũmanya syĩtindany'a naaũ. Nũndũ ti ithyonthe twĩ ma mũtuo ũmwe. Ĩvinda yĩngĩ tĩyĩka research fulani, twamanyie kana mũndũ waaũaana nĩ laisi mũno kũaana. Trade ĩsu ndiũlaa. Na mũndũ ũsyaĩtwe kĩsyaonĩ kya ũaana, kana kw'o no kavũa ngũĩ no koaana. Yeah. Nũndũ ve na nthakame ĩkũthũkũma ya kĩndũ kyeekĩkie na yĩo nthĩnĩ. Kwoou ĩla meũthi ũkomana vaya college, kana kwĩ kaĩlĩte ũmanya keĩkala naũ, ketinda naũ, kelika itindonĩ syĩva, na mũno ĩndĩ mũsyai Kĩthemba Mwaka na Faith maweta, nake mũsyai akave. Nũndũ kana vu kaithi ketinda, katinde, kaendie kũya akone twana twathi ũthooa tũ pads tũna, twana ke tũkũla tũna, kaũkũnĩe simũ, "Mam, tunatoka, tunataka kwenda kununua tuvitu pale." Ũmwĩe mbesa ila inaĩ nasyo nosyo inaũnengie. Mwathi wĩ nzelevu. Ĩĩ, na ndwĩ ũndũ ũngĩ. Kana kwĩla kekwĩwa, "Don't worry." Etavw'o ndeto yĩ laisi mũno, yeah, "Don't worry. I'll take care of that. I'll take care of that." Yu ĩ taking care ĩno, vala ĩkwĩsa yu ng'okela. Nĩ vathũku. Na mayĩsũvĩa kwĩka ũrafiki na andũ matamesĩ. Asante. Nĩkwatya kana ũtwĩthukĩĩsye mwĩĩtu, ũtwĩthukĩĩsye mũsyai, ũtwĩthukĩĩsye nũendee na ũkwata kĩndũ nĩ kenda wĩthĩe thayũ waku nũekala thayũ ũla Ngai ũkũnengete kwĩkala. Na ĩndĩ eka tũkwate ũtandĩthya nĩtũsyokethya. Nthĩnĩ wa kĩlungu kya tũneenanie, tũendee na ũneenanĩsya ĩũlũ wa syĩko ila siendee kwingĩva sya kũthĩnw'a kwa kana kaka, o na kũũngamĩw'a maisha mako kana kũawa. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩkwatya nĩũendee na ũtetheka na nĩũendee na ũsoma o kĩndũ. Na ĩndĩ oyu, tai maitũ nenda tũneenee ĩũlũ wa yo syĩko ii syaĩle ũkontroliwa ata. Nĩtũtambĩte ũvika vau, mũndũ ĩ John Mwaka. Nũkwona silikalĩ yĩũngamĩte mwanyanĩ ũla wayo ũndũ vaĩlĩte kũ control syĩndũ ii? Silikalĩ yĩ o vau, na novo tendaa ũweta. Lakini o ũndũ Bishop waweta, kana pena ũimũ. Lakini nĩwĩsĩ ũimũ ĩ, wĩthaa wĩna vinya ũsukumĩte. Vethaa pena, ve iveva. Na iveva yĩĩ yĩendee nĩ ĩthũku. Na pena biashara yĩendee, na nũseo ethukĩĩsya maitũ mamanye. Yeah. Andũ makeũta syĩndũ sya nthĩnĩ. Mbio, syĩndũ ingĩ syĩtawa nĩ syĩ ngoo, sya yu ve a lot of harvesting, yeah, ya these parts. Metho. Metho, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na meenda andũ young, andũ me myaka 20 na kũtheea. Ĩĩ, kana wĩsethĩa nĩ ma. Yu kwoou andũ aingĩ nĩmakee kũkwatwa, no kethĩa mũndũ nũwaiwe, kaĩ nĩwambie kumw'a syĩndũ isu. Isu sya Na vamwe na ũu, ona pia syana nikekũya. Syana kwanza syũyĩtwe mũno, vamwe na ũvulany'a na syĩndũ isu. Yu kwoou tafadhali, nĩ kana wĩsethĩa nĩ twesũvĩa, manyai ve biashara yĩendee ya kwanza kũmantha syĩtũ figo. Yeah. Figo kwanza inatafutwa na yĩna mbesa mbingĩ mũno. Na andũ maumĩte nthĩ sya nza na mokĩte Kenya. Na Kenya ĩyĩsĩkĩe kwa andũ methaa na afya. Yu standards sitũ sya mindo, iwango sitũ sya afya ĩ nzeo mũno Kenya. Na icho kĩtumi tĩ target. Twĩ market. Yu tĩ very dangerous. Kana no maanisha tĩ marketing. Yu ta bishop wona. It is a very serious thing, especially ona ve o kĩngĩ. Ona aku ndwona ũndũ ũilyĩ nesa. Ona ve o kĩngĩ kĩendee vyũ kĩtawa surrogacy. Ĩla andũ mokaa matatonya ũsyaa kũya kwoo, makoka ũmantha eĩtu ala matonya ũmakuĩa mavu. Makuĩa mavu. Kenya is leading in the world. Yu kwoou Kenya nĩ target ya yĩimũ na mũndũ ũla wanangaa andũ. Kwoou syana sitũ sithe syĩ careful, na mũno mũno asyai nĩ kana mamũmanye. Na kũtuma ndũũ kũũ kwingĩ kwĩsĩla mĩtandaonĩ. Yu maũndũ aa onthe mesĩlĩte mĩtandaonĩ. Wona wathooea kana simũ ya smart. Yo valavala. Nĩ kalika, na kalika, bas. Yu nyie, advice yakwa o ĩmwe nĩ kana asyai tumai ndũũ na syana. Na mũimanyaa maendaa kũũ, na mũimanyaa ndũũ syoo syĩva. Yu nĩ nzĩa ĩmwe. Alafu wona kana kena maũndũ na wĩkatavya ũkethĩa kai kũelewa, vai ũthũku kwenda ũtavya silikalĩ, chifu, kana ũvaĩ ũkasya, "Ve maũndũ ngwona nĩndatie kũtetheesya na vaitonyeka." Kũtavya mũndũ wa ĩkanisanĩ, pastor, kana o mũsee wa mũtaa, nĩvatetheeasya. Ndũkavindye. Nũndũ wona wavindya maũndũ asu, ũkesoketha syĩndũ ite nzeo. Yeah. Ĩĩ. Lakini silikalĩ ĩtonya ũtatua matatizo maitũ onthe. Tafadhali, nĩenda twĩw'e, tũmanye kana silikalĩ nue. Nue nakwa. No, ĩĩ, yu ũtatavaitye, nũndũ maĩ andũ asu ti alaĩka. Hapana, ona mũsikalĩ no, wave no ĩvuti atembete, nũndũ ndena metho mena kũu ĩtina, metho meo vambe. Na nĩw'o mavamĩawa, namo pia meo nthĩnĩ wa mathĩna meva. Wasu. Wasu. Yu kwoou twĩsũvĩe ithyĩ ta andũ. Ĩĩ. Ũsũvĩo wa mbee kana security ya mbee ĩthe yaku we mwene. Absolutely. Faith, yu ũmũnthĩ ũkanewa mwanya ũketha nue president wa Kenya. Kana ũketha we mũtongoi mũnene. Madam Kana ũketha we President. mũtongoi mũnene. Madam President. Ũkethĩa wa, tondũ mũkamba wasya wakoa, nĩ sya kĩla nĩ kwa timbie. Sya nĩ timbie. Wosa, u take measures syĩva, yani wosa, ũtũmĩa nzĩa yĩva kũ make sure syĩndũ isu nĩsyathela, na ila sinathela nĩsyaoleka? Na ala makwatĩkana na syĩndũ sya mũthemba ũsu, wasya mekwĩ ata? Ngatw'ĩka president. We. Mbee, Madam President, ũla nĩ ndũnge mwĩtu mwĩĩni. Mbee, nĩthĩwa na ĩla yĩtawa equity. Nũndũ the haves and the haves not. Mũsitalĩ wĩ ano, ndiwaa na athwii. Ti ta tũkomanĩaa vaa katĩkatĩ, Kenyans. Kwoou ĩsethela kethwa wĩ ngya wĩ vaaya nthĩ vyũ. Na kethwa wĩ mũthwii, wĩ mũthwii ũkesethela ona ndũmanya mũndũ syĩndũ ii syake singĩvĩte ũũ nĩ syake. Naw'o wonaa Kenya ve mũndũ ũte kĩtheka, lakini ve mũndũ wĩna eka 500, 5,000, 10,000. Ũkakũlya kĩtheka kĩkĩ kyaku, kĩla Ngai watũnengie tĩthaa tĩ definitely sure, no kĩla 6 by 6. Kĩndũ kyu kĩkĩalika mindo. Secondly, nĩtwaĩle ethĩwa twĩna vocational training. Nũndũ yu ĩvinda nĩyasenzisye. Ũkesethĩĩla the cultural beliefs ila tethawa syĩ nasyo syaeaa syana sitũ na syaeaa aũme maana ma mũndũ mũka maishanĩ maku. You know, instilling that discipline in a man's. Nũndũ ve aũme ĩvinda ya tene, nĩtethaa tĩsĩ tũithambĩa ũsĩnĩ. Asyai maitũ maithambĩa ũsĩnĩ. Vai segment ya syana, vai segment ya aũme, na vai segment ya mindo. But yu nũndũ ya kwĩthĩwa nĩ ta erode discipline ĩsu, wĩsa ĩthĩĩla mũndũũme nĩwĩsĩ vaa nĩvo vathambĩaa iveti. Na ũkamwĩthĩĩla omĩie kĩkuthunĩ, ayĩloela aka asu namwe no ainya moo. Nĩkĩ? Nũndũ we don't have that discipline, na tina self control. Ĩla twooka, syĩndũ ila syooka sya overtakiwa nĩ events, na ve ĩla tũmĩtaa cultural backlash. Kĩla kyooka, tũkĩ embrace na kĩ compensate kĩla kĩseo tũnatianĩie nakyo ngalĩkonĩ ĩya. Thirdly, I would empower the police. Ngama empower nĩmanengete mũsala mũseo. Nũndũ ona kaingĩ nũetae o case na wĩsethĩla maina capacity. Yeah. We wona ngalĩ ndĩ mauta. Ngalĩ ndĩ mauta. Ve mũndũ mũka tweew'a ĩ, akayanĩtye vaaya, mweew'a akayanĩtye va. Endai mũsisye amweka, naku ndũmanya nĩ kyaũ kĩendelee. Nũngwatĩtye. Ma empower na mainewa nakwa ta president. Ndiũngamĩa capacity yo wĩsethĩla. Kethwa nĩ mauta, mevo, kethwa nĩ ngalĩ syĩvo. Na ve andũ ala tĩsaa social economical mindo evaluator. Watonyeleela vala nĩ ve mũndũ waeleea ngewa ĩla ũnaũmũtavya. Na imyosa on a social aspect. Na imyosa on economical aspect. Nũndũ nĩ kana kakwa nĩkavukaw'a. Na ngakatwaa sivitalĩ. Na nakatwaa sivitalĩ, unfortunately, yu ta yu matakĩtalĩ me on strike. Watwaa mwana ũsu waku sivitalĩ, wĩthĩla vai ndakĩtalĩ wĩka ata ũmũtethya. Nĩwĩsĩ ũũ nĩwaniasesia mwana ona inya, nĩwamanya ũũ socially nĩ able, lakini economically ti able. Ũkesethela mindo, maũvĩtũku asu maivo. Na ĩndĩ kamũthya, capital offense. Wavukya kana. Eka tũnasya tũũthi ũmova live. Tei tũmanye we mũndũ ena thĩna mwaũ. Ena thĩna mwaũ, o ũndũ bishop na eineenete. Ena thĩna mwaũ kĩlĩkonĩ kyake, nũndũ twĩ na a very sick society. Na a invest mũno, nye takwa nĩ president, nga invest mũno on mental health. Nũndũ kĩu nĩ kĩngĩ kĩtũminĩte syana sitũ na kĩminĩte aũme maitũ. Wow. That is true. Kwanza ta ĩ mental health. Yeah. You mental isu, mũndũ akwatwa ĩ kĩu, ndethwa e normal. Keka iwasiisye mũndũũme akwatwa nĩ kĩndũ kĩu kya raping, kana ona ayenda ũkoma ona mũndũ mũka, mũndũ ona mũemeu, ndethwa e normal. Ũtonya ona avevete ta wavũwa. Ũkethĩa metho matunĩva mana. Alafu aneenete ndeto mbingĩ ite na promise, nĩ ũkwatha leli, nĩ ũkwatha standard gauge. Akwĩa nĩ ũthoea yonthe. Nũndũ wa pena kawazimu. Fulani. Na pena katũlũka ngongelela o kanini. Na aka, when a Person attacks you. Ĩla wavanga ũndũ bishop kũweta, nũkwenda kũ rape. The more you resist, the more it becomes even fatter, indo. Nĩw'o ũkĩyew'a Nĩ taw'o, mũndũ nĩ taw'o araipiwe, amwakĩla mũnuka, amwĩkĩsĩla simu sina, yani wesethela nĩwakwĩkanya mĩkanĩle mingĩ. Nũndũ resistance ĩsu nĩtetumaa Actually, Satani yoka actually, Veronica, you, the advice ĩla nene, ona kwa ũkathi ona kwa CID makwĩa ona ing'ei ikalika nyũmba, cooperate. Yu waĩlĩte ĩkata wa cooperate, no imantha the way out. Nũndũ nyie nĩmbingĩwe, nĩnavingĩiwe mũndũ mũka nyũmba. Natangĩiwe ũu nĩ Mombasa, aĩ mũnene wa vandũ vana ndiweta. Na ambingĩa nyũmba, ambĩa nũndũ mũũme weetiwe naye, ona nĩ mwanake ũtonya ũndethya mũno. Ambũmbĩa mbesa mesanĩ. Anenga mbesa. Kana akĩue. Anenga mbesa. Na yu ambingĩa kuma kwakya mpaka jioni. Na yu ĩla nambikamĩe violent, ũndũ yu nĩtw'ĩkĩte violent, nĩ kana nĩtetee nĩngua mbu, nĩngũkũna ndũru vaa, nĩngwĩka. Ambĩa na ndue mbu no nyũmba vala yĩ kũu mĩcomoronĩ na yoyoka, akĩte nyũmba yake ĩweka. Ekaiĩwa na ũkũta. Ndũkũne ndũru, wakũna ĩweka. Ndivũavũĩa ngũĩ athi, aĩ na ĩvuti oka ilĩle ĩvuti o vandũ. Ngoo ĩsu yethĩe kũtĩte tu, tu, tu. Na ambĩa ũkauma vaa 3 days. You imagine kĩla kyandethisye. Cooperate. Na mũkũlilye ĩ, na yu na nĩkĩte jeans ĩ, ndũmanthĩe kĩnyasa nĩ kata. Nĩthwe nĩ free. Ĩ, nĩnaamua kwĩkala. Nĩnaamua kwĩkala va. Yu ĩla naamũie kwĩkala, aumaala nza iũndetee kĩnyasa. Atia mbingĩĩla nza. Ya kelĩ namwĩa ĩ, kũũ kũvyũ mũno ĩndondetee soda. Na indetee o syĩndũ nĩye syĩ na vinya ĩ, nũndũ we nĩwĩ mũnene mũno. Na wĩ na vata. Ĩ, nũtonya ũminĩa vaa nyũmba. Aiya ndete. Aiya ndete. Yu ĩla wandeteie ethĩa athi na atia atavingĩte na ndinaumaalũka. Nĩwĩsĩ wa relax. Yu nĩ wa relax ngoo vyũ na amanya mũndũ ũũ ti ndau. Nde nondo. Ndi nondo. Kwoou ĩla wambĩie ama wĩoo, ambĩa, "Ĩ, ndweke ngũtũme nyama, ĩndĩ ũketĩe vaa mwendo wa saa 2." Andũma nyama mbucharinĩ. Wamanya mũkũũ. Amina ũndũma nyama tũla tũvesa ũnengie twĩ o mũvuko. Yu kuma vau nĩvo ũtaambona. Yu kwoou ĩ resistance ĩ methaa mai resist. Na either mũndũ ũũ nĩeĩte mbesa sya mũndũ. Na either mũndũ ũũ nĩwĩthĩtwe onethetye o ũngĩ hopes. Ĩ resistance ti nzeo. Yeah. Wow. We, tũminũkĩlye kũla kwĩ mwaka. Nũkwona syana sitũ syalikw'a yĩimanĩ yĩu kana syesa kũvukw'a kana kũthĩnw'a, sikwata justice nthĩ yitũ ya Kenya? Yĩu nĩ ĩkũlyo yũmũ. Nĩ ĩkũlyo yũmũ mũno. Lakini eka twambĩĩe vaa, kana kwanza twĩtĩkĩle nĩ tũvikiw'e, kana tweekwa naĩ, na twĩea ngewa. Kwanza tamba ũmina kĩndũ kĩetwa trauma. Ĩĩ, yu tũmũvingũĩe nzĩa, neena na auntie yaku, neena na inyia yaku, neena na andũ ala ũtonya ũneena namo, ũmee, "Nyie nĩnakũnĩwa wĩa mũthũku." Na nthĩnĩ wa jamii vethaa ve ona mũndũ wĩthaa na akili nzeo, ũtonya kũia siri, koko kwa mũtavya, takwa nĩndavĩtw'e mbingĩ na andũ ma nyũmba yitũ vala kwakwa. Ĩĩ, lakini vai mũndũ wĩsĩ kana ĩthaa nĩsĩ maũndũ asu. Na approach yakwa yĩthaa yĩ nĩkale nĩ naku na twambe kũea ngewa. Yu kwoou kĩndũ kya mbee nĩ kana ĩtĩkĩla maũndũ asu ĩmekĩkiwe, neena ũwete, nĩ kana ĩtha ve na ũwau wũkie ũiitwe, na ĩtha pengine nũkuie ĩvu ũelew'e ũndũ ũtonya kwĩka ata. Kweteela ũkasyaa, nĩ kana ũkesethĩa kana kaĩthaa na mavĩtyo, mavĩtyo methaa me na asyai. Kwoou twĩthaa na illegitimate children, twĩthaa twĩ na illegitimate parents. Yu kwoou, ĩsu nĩ kwambĩĩa. Lakini ĩla hatua ĩngĩ, kũiũ report. Well, nĩ 50-50. Nũndũ twĩ na culture ĩsu ya ũweta. Yu andũ aiũ mũno mũno twĩw'aa nthoni mbingĩ kũikwasya kana nĩnĩrepiwe syĩndũ sya mũthemba ũsu. Lakini ti aĩ nzĩa kana mũomo wa justice wĩvo, wĩvo, lakini nũkuaa ĩvinda. Lakini no nginya amanye, ĩtha nĩwarepiwa, for example, no nginya ũie certain material. Ndũkasembe kũiũthamba. Yeah. Ngũa isu ũkwatiwe nasyo syonthe syambe kũifathiwa. Yu kwoou mamanye kana ĩsu noyo nzĩa ya mbee. Na ndũka, nĩ kana wĩsa ĩthĩa nĩmeũkwata evidence ya kũtwaa mbee. Na ĩla ĩvatonyeka, na ĩ nĩsĩ, nĩ nũnĩneenaa na polisi. Nthĩnĩ wa itengo sya polisi, pethaa na vandũ. Mena gender, mena gender desk. Ũtonya ũthi ũweta ũvoo wa aka, na pethaa vena mũndũ mũka. Ona nthĩnĩ wa ma CID mena syĩndũ isu syonthe. Kwoou justice ya ĩthĩvo, lakini andũ aingĩ makĩaa kũiũweta. Nũndũ thiwĩ pengine mũno mũno, maũndũ aa makũnawa na andũ me vakuvĩ. Na wĩona nthoni kwenda kwasya nĩ uncle, kana nĩ my step brother, lakini ona angĩ. Mwaka ngwongelele na kwasya ĩ. Na kĩngĩ yu, ĩ justice yĩvo, ĩndĩ kangaroo courts. Tũivanga tũkĩminie kĩmũsyĩ. Na wĩsĩ mwana wa atwĩka avangĩwe kĩmũsyĩ, nĩwĩsĩ medical kĩmindo ndeĩkwa. Nĩwĩsĩ syĩndũ imbingĩ basic na guidance and counseling ndekanseliwa, na trauma ĩsu management ndeĩkate. Nenyu mwaitũ, mũndũ wa ũvukĩsya kana ona ketha e mũsyaanĩw'e kana nĩ mũemeu, alikane na silikalĩ. Eka kwambĩĩa kwasya na kĩkũetawa kĩla kĩkĩkie. Avetangwe. Ti ekiwe tavia nthũku. Tavia nthũku nĩ kyaũ? Ndũwete kĩla mwa mũndũ ũeke onake ũla wĩkie ew'e nthoni. Ĩĩ. Aya, nĩ mũvea nũndũ wa nthĩnĩ wa kĩlungu kya tũneenanie nĩkwatĩa mũsyaĩĩsya nĩwatetheka. Nĩmwendea kyumwa kya kwaĩla na kwĩyoo kĩseo, tũkomane wa kelĩ ũkĩte. Asante. Asante. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twavika mũthya wa kĩlungu kitũ. Nĩ na wĩkwatyo wavikĩa na ũtetheka. Na ĩndĩ tũsũvĩe syana sitũ, tũtume ndũũ na syana sitũ, o tondũ mwavikĩa na ũtavw'a, na ikenda wĩthĩe syana sitũ syeethĩwa na thayũ mũseo. Tiwai nesa.